Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anakku, mari kita lanjutkan pembelajaran kita mengenai bacaan doa kunut. Sekaligus nanti kita akan belajar cara menghafal dari bacaan doa kunut. Sebelum kita menghafal bacaan doa kunut, sebenarnya apa sih doa kunut itu? Nah, mungkin ada yang sudah tahu atau juga yang belum tahu. Nah, agar sama-sama kita tahu, ya, Mas Suri akan tunjukkan apa sih sebenarnya bacaan doa kunut itu. Nah, kunut dalam bahasa Arab memiliki arti ketaatan, kesungguhan, patuh, ya, dan juga diam. Nah, dalam ibadah, kunut ini dapat diartikan sebagai meminta ampunan dan memberi pujian kepada Allah setelah kita mengerjakan sholat, baik sholat fardu maupun sholat sunnah. Ya. Jadi doa kunut itu artinya doa yang berisi ampunan dan pujian kepada Allah. Ya. Kapan bacanya? Nah, di sini menurut ulama ada 3. Doa kunut ini terbagi menjadi 3. Jadi doa kunut dibaca ketika sholat subuh, biasanya dikerjakan di rakaat kedua setelah iktidal, sebelum sujud. Nah, itu baca doa dulu, disebut dengan doa kunut. Atau witir, ini di sholat witir, ya. Atau kunut nazilah, ya, kunut yang meminta pertolongan. Ini dibaca ketika kita memohon sesuatu, misalnya dalam peperangan atau terjadi wabah seperti sekarang, itu boleh kita baca doa kunut ini dengan harapan Allah berikan ampunan dan juga kesembuhan. Ya, misalnya kita minta untuk orang sakit. Nah, meskipun ada perbedaan di antara kalangan ulama, namun melafazkan doa kunut ini sebagai ulama termasuk salah satu sunnah muakkad. Ya, karena kebetulan kita bersekolah di Al-Hamdiyah dan kita akan mencoba untuk belajar membaca doa kunut, karena di sekolah kita, ya, itu kita membaca doa kunut ketika sholat subuh. Nah, oleh karena itu, yuk sama-sama kita pelajari dan kita hafalkan untuk nanti boleh kita praktekkan ketika kita sholat subuh, baik sholat secara pribadi maupun sholat ketika berjamaah dan menjadi imam, ya. Nah, di sini nanti Pak Suri sudah membagi beberapa bagian, ya, berbagai part 1, part 2, part 3 itu untuk memudahkan. Nah, untuk yang pertama kita akan latihan di part pertama ini. Berarti kita akan baca 3 urutan doa ini dulu. Kita lancarkan. Pak Suri akan baca satu barisnya 3 kali, ya. Kemudian nanti kalian juga baca 3-5 kali baru baris kedua, terus baris ketiga dan seterusnya, agar bisa hafal, ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hdini fi man hadait. Ya. Kedua, Allahumma hdini fi man hadait. Allahumma hdini fi man hadait. Ya, silakan kalian baca berulang-ulang. Allahumma hdini fi man hadait. Nah, sampai lancar. Setelah itu baru ke baris yang kedua. Wa'afini fi man afait. Ya, ini tulisan Latinnya. Wa'afini fi man afait. Sekali lagi. Wa'afini fi man afait. Ya, itu baris kedua. Baca berulang-ulang. Baris ketiganya. Wa tawallani fi man tawallait. Wa tawallani fi man tawallait. Wa tawallani fi man tawallait. Ya, Pak Suri baca dari baris ke-1 sampai baris ke-3. Perhatikan cara bacanya. Allahumma hdini fi man hadait. Wa'afini fi man afait. Wa tawallani fi man tawallait. Nah, kalian stop dulu videonya. Kemudian kalian berlatih selama 5 menit untuk menghafalkan 3 baris ini. Yuk, silakan, monggo. Baik, kita berlanjut bacaan doa kunut di part kedua. Sama seperti tadi,
Pak Suri akan baca 3 kali berulang. Setelah itu nanti kalian boleh membaca berulang-ulang ya. Baris ketiga, baris keempat ya. Tapi baris pertama di part kedua. Wa barik li fima a'toit. Wa barik li fima a'toit. Wa barik li fima a'toit. Tuh ya. Kemudian baris kedua di part 2 ya. Waqini bi rahmatika syarra ma qadait. Waqini bi rahmatika syarra ma qadait. Waqini bi rahmatika syarra ma qadait. Baris kedua di part 2. Baris ketiga di part 3 di part 2, maaf. Fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik. Wa fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik. Fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik. Sekarang Pak Suri baca dari part 1. Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait ya. Kemudian di part kedua wa barik li fima a'tait wa qini bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik. Baik, kita lanjutkan di part 3 di baris pertama. Wa innahu la yazillu mawalait. Wa innahu la yazillu mawalait. Wa innahu la yazillu mawalait. Nah, itu baris pertama di part 3. Baris kedua di part 3. Cara bacanya wala ya'izzu man adait. Wala ya'izzu man adait. Wala ya'izzu man adait. Ke baris ketiga di part 3. Cara bacanya tabarakta rabbana wa ta'alait. Tabarakta rabbana wa ta'alait. Tabarakta rabbana wa ta'alait. 3 baris di part 3 ini silakan kalian baca berulang-ulang agar bacanya semakin lancar. Pak Suri akan baca dari part 1. Perhatikan cara bacanya. Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait. Wa barik li fima a'tait wa qini bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik. Baris di part 3. Wa innahu la yazillu mawalait wa la ya'izzu man adait. Tabarakta rabbana wa ta'alait. Selamat berdoa. Nah, untuk di part 4 ini kita hanya ada 2 bacaan ya. Perhatikan cara bacanya. Pak Suri akan ulang seperti biasanya. Baris pertama. Falakal hamdu ala ma qadait. Falakal hamdu ala ma qadait. Falakal hamdu ala ma qadait. Baris kedua. Astaghfiruka wa atubu ilaik.
Astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Yo, silakan kita baca dari part 1. Perhatikan cara bacanya. Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait wa qini bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alaik wa innahu la yazillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait falakal hamdu ala ma qadait astaghfiruka wa atubu ilaik. Wah, luar biasa ya, lumayan panjang doanya, tapi doa yang sangat luar biasa. Nah, anak-anakku, kita berlanjut di part 5 ya, part yang terakhir dari bacaan doa kunut. Perhatikan cara bacanya. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil. Seharusnya ini disambung nih. Di sini seharusnya nabiyilnya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil. Sekali lagi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Gampang kalau ini ya. Paling yang beda adalah Muhammadin nabiyil ummi. Ya, ini yang sedikit agak berbeda dengan bacaan doa-doa yang lainnya. Tambahannya ya, pasal ulangi sekali lagi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Selamat berlatih dan terus berlatih. Anak-anakku, Pak Suri akan baca doa kunut ini secara utuh ya, dari part 1 sampai dengan part 5. Kalian perhatikan bacaannya, perhatikan huruf-hurufnya ya, agar bacaan kita menjadi fasih, dan dengan kefasihan kita mudah-mudahan dapat dikabul oleh Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait wa qini bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alaik wa innahu la yazillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait falakal hamdu ala ma qadait astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Mudah-mudahan bermanfaat doa kunut yang sudah kita pelajari bersama-sama. Selamat menghafal dan juga mempraktekkan tentunya yang paling utama ya. Hanya pada Allah kita memohon dan hanya pada Allah kita beribadah. Terima kasih. Kurang lebihnya mohon maaf dari Pak Suri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.